Hey guys, welcome to our channel. Jotono lamsogo chini kwtal video o. Hwnkha tini ni video o hwnkha nao nugwi manai chwng Montango thanglaimani. Hwnkha chwng Montango actually picnic khaikha aro family chai lainani bagwi thanglaimani ta. Hwnkha mui rao songkha, tao bahan songkha, muya chakhwi songkha, hwnkha tabukha ama laiphang helebwi tongo. Laiphang gudok khlainani. Kwthao. Hwnkha ama hwnkha laiphangni o bisingni kwlwino chai tongo ta. Twima si wngtere ang bo kirio chanani twma jani twma twma rok do wngno hwnwi. Hwnkha tabuk hwnkha chwng songlai tongo, ang kha tao bahan songkha, hwnkha tai muya chakhwi songpaiwi twk dai tongo tlangma jat. Chwng kha twkano tlanglaikha, amono kholobwi ta. Ageni dini mai chura bai kha, boro aphu chura bo tiffin rao na, hwnkha twk rao no tlangwi thanglaiwi, amai khano, amai feel wngma jat khano chwng tlanglai ta tini. Hwnkha ayang kha gudao rao bebak snam paikha, hwnkha tabuk hor rwui songnani simi. Tarpore chwng mai mui rok songpaiwi, twi rok tukupai ready wngpaiwi chwng dalaina chengkha. Twma twma tlangnani twi botol dakha, hwnkha mai mui chumani rok dai tongo ama. Hwnkha gonao nugwino mankha na, hai kha chulai ta o twk rok no kaham kha gamsa bai kholobwi, am hai kha. Hwnkha nao choyaui nai tongdi chini experience tini ni bahai wnglainai. Hwnkha chwng rwana rilai tongkha, tabo thanglainani. Hwnkha chwng Khasemongol bazar twi thanglaimani ta, mane o Manik bazar twi, tai twi thampui lama kwrwi diba, ayang twi bo, ayang Montang lama sogwi ta, hwnkha ayang twi chini bagwi to ayang twi no shortcut wngkha, amoni bagwi ayang twi no thanglaikha. Hwnkha nao nugwi manai kheto rok je kaham kaham wngwi tongpaikha. Hwnkha uko bolongni lama kaisa chengkha ta tabo. Naigra di lama rok ekbare son lau pai sukha, hwnkha bwskang twi twma hwnai gari rok pudu phai phaiya, amo si silaiya ta haino horn riwi se ma thanglai su chwng. Hwnkha naidi Montangni lama sokpaikha. Hwnkha ang kha naithokjakmani bwrao twma hwnwi chini borok rok huk tanglaimani ta gaireng. Hwnkha tabo ba hukni season ya diba, watwi phaimani season, mai rok kailai. Ang kha naithokjak sokha. Tini kha phungni simi watwi phaimani ta kisa kisa, kisa thago, taisa phai, taisa thago, taisa phaiya, yam hai wngwi tongo ta. Haiphano miyani simi plan khlailaijak bana, cancel khlainani twma bo hai, hwnkha amoni bagwi phailaikha. Hwnkhe yang naidi, bwrao picnic da chalai na, I feel like bwrao huk tanglaimani se wngkha na, hwnkha tabo lunch ni somoi bwle, hwnkha jotono thansa khe mai mui songlai chalai tongo ta. Hwnkhe naigra di, chwng gandaro no sokpaikha Montangni, hwnkha chwng kaisa dukano bathaklaikha, swngnani ta lama bomo hai obosta wngwi tong. Hwnkha naigra di views je naithokmani, naithokmani. Hwnkha bai kha kwchwk kok kha bo gari ni, twmani bagwi hwnkha gari bisingtwi o twma hwnwi aina twi kaham khe nukjakya se biyang twi thangnai, yang bo lama sitramani. Kisa phano khe kang kha thwikha chwng lungango sogwikha. Amoni bagwi bai longkha kwchwk kok kha ta. Yang twi thangdi, yang twi thangdi direction rimani bagwi. Kha oi lama to twma hwnwi age watwi phaiya pujo phasi sitrama lama. Hwnkha tabo watwi phai taibo sitra kha ta, hwnkha naigra di. Omo kha jotono sai o twma hwnwi Montango sogwinani, hapung tongya diba, hacham tongya diba, amo ta. Hwnkha oro kha kwchwk kwchalai si mwswkma bathak su ang camera kumuru nai malaiya je obosta sitra wnglaikha chini. Naidi, ang kha gari bai sepjakha, o dogar sophujo ang nijino sepjakha, ta uko twma hwnwi hachamo se chwng ma ongkharlai, a gari no ma dagarlaikha, uko naigra di harpek mang sing su ama ang bai chwng kwtham no ma dagarlaikha ta, twmani bagwi hwnkha chaloknai kaisa je chwla tongmani bo bo driver se mang wngkha ba chwng no ma khlaikha ta. Hwnkhe kun mote kosto mosto kha chwng sokpailaikha finally Montango. Hwnkha je mai ukhwi laikha, yang phungo bo mai chaya ble na chwng tini. Hwnkha amoni bagwi ukhwimani yang phan bo thangkha, gari rok ma dagarmani bwswk risky wngkha. Je hapung, a montangni hapung, sana kau kwrwi nao je thangnai rok sikna bwswk kuchu. Ekbar gari aro slip rikha hwnkha tai kuchu kanani bwswk duk. Hwnkha chwng sokpailai jak rok sulaikha, naigradi borok rain water harvesting khlailai tongo. Jaga le kaham wngwi tongo, yang bo tini watwi, hwnkha chumui bo urijak, Shillong hai feel se wng tongsio, Cherrapunji hai rok khe se feel wngwi tongsio ta. Hwnkha chwng oko chicken songmani, hwnkha omo kha muya chakhwi, tei omo kha gudao, mai, mai bwtwk thaisa khe tubui phailaikha chwng. Ukhwi twi ting chalaimani ble, hwnkha ba. Hwnkha tini kha aswk borok bo bangthaya montango, watwi phaimani ble na, hwnkha jotono silai ki watwi phaimani somoi hwnkha lama bwswk sitra. Normal time o se bwswk sitra wngwi tong, hwnkha ba. Hwnkhe je wngmani wngkha, tabukhe mai chalai nagrano hwnwi nokbar bo sip sip tongthokmani kebo kwchango. Hwnkhe chwng mai rok chapai tabukhe achuklai tongkha rest khlaiwi. Hwnkhe nokbar sipmani naigradi. Je tongthokmani, tongthokmani tongthogo ski omo hai somoio. Abo se o lama aswk khe sitra, amoni bagwi mane siya twmani bagwi swnam laiya, because this is like tourist spot ya diba, hwnkhe omo hai lama rokno specially swnamna nango. Abo se swnam ya, amoni bagwi Tripura o tourist bo bangthaya ske, omo hai lama rok subida wngkha se thanglainani ble na. Hwnkhe tabukhe photo session waisa wnglaikha baba bai amani. Twma jani wnglaikha borok camera naikha hwnkhe aswk khe serious, tei kaisa baba kha bo mobile twijak, gan tamjak. Are, pura bai se, picnic o ma phaimani. Family photo ni bagwi chwng selfie se mana lai sugo ta. Borokno photo bunani bo kom mehnat ya. Kaisa camera digi naijak, tai kaisa khe mobile naijak, tai kaisa khe, tai kaisa no naijak, amhai rok se wnglai niya ta. Bwswk family photo bujaknani hwnkhe bwswk se chwng 2-3 ghonta nangno, yang naidi, yang naidi hwnwi mang. Hwnkhe ang bai bailalo hwnkhe gurilai tongo. Haino yang yang ta kwbwi kwchangmani Shillong hai se feel wngwi tong su tini hwnkhe siyari rok, chumui rok urijak, watwi bo thop thop phaijak. Tongthokha, tongthokma le. Sariti golkrai. Ama bo rwng tere, photo rok bujaknani ayang kuchu tisi bono zoom khlai se budi wng tere. Ma bukha ta no. Ayang khe nogo thangna sing tongkha. Chini poribar ba. Ayang tei kaisa chini nokni bwswk kwmakha, kwmakha. Yang nok bara sipmani twi tao hai tongkha. Kwchangma bo kwchangmani. Hai somoi rok se sokphaino. Omo kaisa experience. Omo khe bo swbab wngkha, ang do wngkha jane. Tarpore chwng anaros helebwi twlangmani, hwnkhe moso bai dalawi chalai tongkha. Yang baba khe bo already gari digi sogwijak, bo kha nogo thangsinani hinwi tongkha. O, borok bai picnic phainani hwnkhe bo bwswk bokhorok bo himlai ma phailai. Kaisa khe bo nogo thangsinai, kaisa khe bo kisa tongra di, kaisa khe bo twma twma hwnkhe last khe chwng bo je mansa enjoy khlai laiwi thanglai tongkha nogo. Hwnkhe tini ni chini video hwnkhe kisa le bo laukha, hwnkhe choyawi naimani bagwi hambai jotono no. Hwnkhe tini ni chini videos o views baino pairisinai, hwnkhe please do like and subscribe to our channel.